1分钟学英文，你知道胃药、感冒药、止痛药、安眠药英文单字该怎么说吗？今天要教大家认识这生活当中常见的4个药物英文单字。第一个止痛药 painkiller，pain 是痛苦 ，killer 是杀手意思，杀掉痛苦药那就是止痛药喽。我头好痛哦，我可以吃止痛药吗 ？I have a headache，may I have a painkiller？ 第二个感冒药 cold medicine，cold 是寒冷 ，medicine 是药，因为寒冷哈啾而要吃的药那就是感冒药 cold medicine。我感冒了，医生开给我一些感冒药。The doctor prescribed some cold medicine for me。第三个胃药 stomach medicine，stomach 是胃 ，medicine 是药，合在一起那就是胃药 stomach medicine。我胃好痛哦，我要吃胃药。I have a stomach ache，I have to take stomach medicine。第四个安眠药 hypnotic， 安眠药除了可以叫做 hypnotic 之外，我们可以照字面上来翻译，那就是 sleeping pill。sleeping 是睡眠 ，pill 则是药丸的意思。我睡不着，每天晚上都要吃安眠药。I have take sleeping pills every night。另外呢，我们在医药箱里面通常会看到以下12种医疗用品 ：OK 绷 band-aid，绷带 bandage，透气胶布 medical tape，棉花棒 Q-tip，剪刀 scissors，体温计 thermometer，药膏 ointment，胶囊 capsule，抗生素 antibiotic，退烧药 antipyretic，消毒药水 antiseptic solution，最后一个就是生活当中很重要的口罩 face mask。以上呢就是生活当中常见的药物英文单字，这些单字在生活当中都还蛮常见的，要赶快学起来哦。如果你喜欢这个影片，别忘记帮我按个赞，然后给我鼓励一下，也别忘记按下订阅，开启小铃铛，就可以收到我的即时最新影片。我是明明 Jerry， 我们下次见喽，拜拜。